Manera henter nos comunidad ta corda, nos tata aña pasa na Ecuador, unda cu mi a reuni cu e minister di e tempo ey. Proposito di e acercamento cu Ecuador ta cu en bista cu meta fundamental di gobierno di Aruba ta pa baha prijs di awa y coriente y haci nos maximo esfuerzo full rond unda cu tin posibilidadnan, oportunidadnan cu nos por logra acuerdonan cu lo yuda nos beneficia nos pueblo a traves di reduccion di prijs di awa y coriente pa henter nos pueblo. Nos a ricibi e conseho cu en bista cu Ecuador, specificamente nan Compania Nacional di Petroleo, Petroecuador, ta suministrando caba Aruba heavy fuel oil un par di aña caba, pero e acuerdo ey di pasado ta pasa via dos intermediario y un ora cu bo por elimina intermediarionan pa RDA, den caso aki, y FEMSA, Fuel Marketing Supplies Aruba, cumpra direct di Petroecuador sin intermediario, sin comision pa intermediarionan, ya caba eynan bo ta bay logra un costo di heavy fuel oil hopi mas barata cu loke actualmente ta worde paga na Aruba, pa e por worde pasa pa web, pa asina web por baha prijs di awa y coriente. Den web su structura di costo pa produccion di awa y coriente, heavy fuel oil ta un componente grandi. Ke men ora cu bo logra un miho prijs, un bon descuento, no loke nos ta paga awor aki, esey ta bay yuda, FEMSA ta bay yuda Fuel Marketing Supplies Aruba door di logra un miho acuerdo directo, ta bay yuda nos traspasa e descuento aki pa web y web ta traspasa esaki pa pueblo y pueblo ta bay mir'é den un bahada den prijs di awa y coriente. Esey ta nos meta y mi ta comparti e preocupacion cu entre otro AHATA, pero henter nos pueblo, nos tur tin e preocupacion cu costo di bida na Aruba ta haltisimo. Baha prijs di awa y coriente ta un di e componentenan cu ta fundamental pa nos por logra alivia biba costo di bida pa henter nos comunidad.